Noj qab nyob zoo txog rau kuv ib tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Nyob rau li hnub no, kuv zoo siab kawg nkaus uas kuv rov tau tuaj ntsib nej dua. Kuv tseg tau lawm ntev loo uas kuv tsis muaj sij hawm, tsis tau los hais dab neeg, tsis tau los ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua ntawm no, ua rau kuv nco txog nej kawg nkaus. Yog li nyob rau hnub no, kuv kuj npaj npaj tau thiab yuav los tham txog zaj keeb kwm Txawj Lwg Tsav daim peb txuas ntxiv no mus. Nyob rau lub sij hawm thaum Lauj Ntxawg rov qab los txog tsev, nws kuj tau los sab laj nrog tsoom coj noj coj ua lossis yog Txawj Lwg Tsav thiab tus xib fwb Lauj Paj Toog. Lauj Ntxawg thiaj li tau tham tag nrho cov teeb meem uas tshwm sim nyob rau lub sij hawm thaum Lauj Ntxawg thiab Lauj Ntxawg txiv nkawd mus yos hav zoov nyob rau saum lub roob txias saud, ua rau Lauj Paj Toog kuj muaj qhov ceeb ntshai loj heev, thiab nws yeej xav tsis txog hais tias nyob rau saum teb chaws ntawm no yuav muaj cov tsiaj phem zoo li no. Nyob rau lub sij hawm thaum Lauj Ntxawg nws tham tag nrho cov teeb meem no xwb, Lauj Paj Toog yeej paub kiag lawm hais tias cov tsiaj no ces yuav tsum yog dab tsov cuam. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm thaum lawv sib tham tag nyob rau hmo ntawd, los txog rau tag kis sawv ntxov, Txawj Lwg Tsav thiab Lauj Paj Toog thiaj li nqua hu tag nrho ib tsoom tub hluas thiab ntau tus txiv neej Hmoob nyob rau hauv lub zos hauv, lawv sib pab koom tes nrws. Lawv muaj xws li Txawj Lwg Tsav thiab Lauj Paj Toog, nrog rau Lauj Ntxawg thiab Tooj Liag nrog rau peb plaub tug txiv neej yawg Hmoob nyob hauv lub zos hauv. Lawv tau cuab tib ntxos nyob rau ntawm tag kis ntawd nce mus rau saum lub roob txias uas yog thaj chaw Lauj Ntxawg thiab Lauj Ntxawg txiv nkawd mus yos hav zoov nyob rau nag hmo. Lawv tau rau siab ntso cuab tib ntxos hauv lub zos roob txias hauv no, nce mus rau saum lub hau roob txias mas nws siv sij hawm ntev kawg nkaus, siv sij hawm yog ib tas su ua ntej lawv yuav mus txog rau saud. Lub roob saud mas yog lub roob uas huab cua mas no thiab txias zias, nws muaj ntau yam tsiaj txaus ntshai. Tej tsiaj loj tsiaj me los yeej muaj mus thoob plaws rau txhua qhov chaw. Tej me nas me noog mas quaj txij txej thoob plaws qhov txhia chaw. Tej me liab me cuam los kau quaj puag saum tej hauv tsua tuaj, yam txias siab kawg nkaus. Nyob rau lub sij hawm thaum Txawj Lwg Tsav lawv nce mus txog rau ntawm thaj chaw uas thaum Lauj Ntxawg txiv nkawd tuaj zov tua tsiaj nyob rau ntawm ntawd mas nws twb lig kawg nkaus thiab ua rau sawv daws sab kawg nkaus. Thaum ntawd Txawj Lwg Tsav thiaj li txiav tau ib co nplooj tsawb coj los pua thiab rau su tsuag tsuag rau lawv noj tag nrho. Thaum lawv noj su tag nrho, Txawj Lwg Tsav nrog rau Lauj Ntxawg thiab Lauj Paj Toog thiab plaub tug txiv neej yawg Hmoob lawv thiaj li tau mus ncig xyuas cov chaw uas nyob rau nag hmo Lauj Ntxawg thiab Lauj Ntxawg txiv nkawd tua tus liab uas los haus dej thaum sawv ntxov ntawd thiab thaum tus liab raug mob uas tus liab ntawd khiav mus rau cov chaw ntawd. Thaum lawv mus dhau plaws ntawm cov chaw ntawd nram hav, ua ciav txawm pom Lauj Ntxawg txiv pw tib tug daj ntxiag thiab tuag txhav tag rau ntawm ib sab pob zeb. Lauj Ntxawg txiv mas ntsej muag daj rhuv zoo li tsis tshuav ib qho ntshav li lawm, mas yog ib qho xwm txheej uas txawv kawg nkaus, ua rau sawv daws mas ceeb loj kawg nkaus nyob rau lub sij hawm ntawd. Lauj Paj Toog thiab Txawj Lwg Tsav thiaj li txav zog los muab Lauj Ntxawg txiv puag lias, ua ciav nyob rau ntawm caj dab pom plaub lub qhov kaus mas ntxi lus. Nws zoo nkaus yam li muaj ib tug tsiaj los mus tom lub caj dab thiab muab nqus ntshav tag nrho lawm ntag. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas ua rau Txawj Lwg Tsav mas chim siab kawg nkaus, vim Lauj Ntxawg txiv mas yog Txawj Lwg Tsav ib tug thawj hau rog uas tseem ceeb heev thiab ua tau hauj lwm zoo heev thiab muaj kev txawj ntse tob heev ntawm txoj kev ua tsov rog. Thaum ntawd ces Lauj Paj Toog thiaj li txiav kiag Lauj Ntxawg txiv cov rau tes thiab rau taw nrog rau ib qais plaub hau coj los tso kiag rau ntawm ib lub pob zeb thiab txhuam ntais muab hlawv ncho pa lug. Ib me pliag zoj xwb ces txawm hnov cua tuaj txias zias ho cua mas nrov voog mus thoob plaws lub hav zoov ntawd lawm ntag. Mas txoj kev ua li no no mas yog txoj kev dib tus tsiaj ntawd kom nws rov qab tuaj ntag nawb. Vim tias yog tus tsiaj ntawd tau tom yam twg lawm, ces koj rov qab muab yam ntawd coj los mus dib mas tus tsiaj ntawd hnov ntxhiab thiab nws tuaj ceev heev li. Nyob rau lub sij hawm thaum cov cua ntawd tuaj nrov voog mus thoob plaws lub hav zoov ntawd, tej me xyoob me ntoo mas sib zom nrov qis qev mus thoob plaws. Lauj Paj Toog thiaj li hais rau sawv daws tias kom sawv daws kav tsij npaj sawv daws cov phom kom zoo npaum li zoo tau, thiab sawv daws cia li nrhiav chaw nkaum tam sim no, nyob tsam tus tsiaj ntawd los ceev ces lawv ho npaj tsis tau. Lauj Paj Toog thiab Lauj Ntxawg lawv txawm nrhiav chaw nkaum tau tib me pliag ntshis zoj xwb, ua ciav txawm pom kiag ib tug duab, dub muag zoog ya txais nkaus tsob ntoo sab tid, dub muag zoog txais nkaus tsob ntoo sab tim no, dub muag zoog txais nkaus tsob ntoo sab tid, zoo nkaus zoo ib yam li tus cuam ntag. Tib tug me mas loj dub nciab ho qhov muag liab ploog, kaus mas dawb paug, dhia rau ub rau no. Nyob rau lub sij hawm ntawd, ces Lauj Paj Toog twb muab tau ib leeg ib lub qe tooj ntsaws rau lawv cov phom tag lawm, yuav npaj cov los mus tua tus dab tsov cuam ntawm no. Tib pliag zoj nkaus xwb, ces tus dab tsov cuam ntawm no txawm ya los txog ntua ntawm lub pob zeb thaum uas lawv muab Lauj Ntxawg txiv cov plaub hau thiab cov rau tes rau taw coj los hlawv rau ntawm lub pob zeb ntawd. Ib pliag zoj xwb, ces txawm pom tus dab tsov cuam ntawd nqa kiag Lauj Ntxawg txiv lub cev ya nrov voog mus rau saum ib nkhib ntoo, thiab ua qhov muag liab ploog ntsia mus rau txhua qhov chaw. Thaum ntawd ces Lauj Paj Toog thiaj li ntxhi rau sawv daws hais tias, tam sim no ces kav tsij muab nej cov phom tib tsaug tua kiag tus tsiaj no ntag. Lawv sawv daws thiaj li tib tsaug phom mus rau, ua ciav hnov quaj ib suab mas laus rau ub rau no, thiab cia li yaj ntshis. Thaum ntawd tus tsiaj ntawd yaj ntshis lawm ces Lauj Ntxawg txiv lub cev cia li poob nrov poog los rau hauv av. Thaum ntawd ces Lauj Paj Toog thiaj li hais rau lawv sawv daws tias, cov me nyuam lauj, ntshe peb cov phom yuav ua tsis tau hauj lwm rau tus tsiaj no, cia kuv mam li siv kuv cov nyuj ciab zeb ntais los pab seb puas tau lawm xwb lauj. Lauj Paj Toog thiaj li thau kiag ob thooj nyuam quav ciab hauv nws lub txwm los, coj los puab kiag ua ob tug nyuj kub mas zuag plias, thiab muab tso kiag rau ntawm lub pob zeb, tshuab ib zaj khawv koob tib nplawg pawv tag nrho. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv tsuas hnov lub hav zoov ntawd mas nrov nkhi nkhi nkhoo nkhoo mus thoob plaws lub tiaj ntawd, ua rau cov huab cov cua no mas haj yam tseem heev tshaj qub. Ntev yuav luag li ib xuab moos mam li pom ob tug nyuj ciab ntawd ya los. Ob tug nyuj ciab ntawd mas kub mas los ntshav liab ploog mus thoob plaws. Thaum ntawd ces txawm hnov cua yau zuj zus zuj zus zuj zus, thiab cov ntoo los cia li rov qab ntseg zuj zus. Lauj Paj Toog thiaj li hais rau lawv sawv daws tias, nyaj yuav tsis ntshai lawm lauj, tus tsiaj no tej zaum yuav tuag rau kuv ob tug nyuj ciab no lawm. Lawv sawv daws thiaj li tawm los thiab mus khaws Lauj Ntxawg txiv lub cev coj los mus faus cia rau thaj tsam ntawd, vim tias txoj kev yuav rov qab mus rau hauv zos mas nws deb heev. Lauj Paj Toog thiaj li los ua ib txoj kev cai, nquas Lauj Ntxawg txiv tus ntsuj nce mus cuag poj cuag yawm, ces lawv thiaj li tau rov qab los tsev lawm. Tom qab lawv tau mus tua tus dab tsov cuam no los txog tsev, Lauj Paj Toog thiaj li tau txwv rau nws ib tsoom Hmoob sawv daws nyob rau saum teb chaws ntawd, tsis pub kom sawv daws nce mus rau saum lub roob txias ntawd lawm, vim tias lub roob txias ntawd mas yog ib lub roob loj heev, huab cua txias heev, thiab nws yog ib lub roob uas muaj ntau yam tsiaj phem tsiaj loj coob heev. Nws thiaj li txwv nws cov neeg tsis pub sawv daws mus yos hav zoov nyob rau saum lub roob ntawd ntxiv lawm. Thiab txij thaum sawv daws hnov cov xwm txheej no txawv heev tshwm sim nyob rau saum lub roob txias saud, kuj ua rau sawv daws ntshai kiag txoj kev mus yos hav zoov nyob rau saum lub roob ntawd lawm. Txij li thaum ntawd los ces sawv daws kuj rov qab tau lub neej zoo ua, thiab sawv daws rov qab nrhiav noj nrhiav haus rau nram tej tiaj nrag no yam lom zem xauv npov. Los txog rau ib xyoo tom qab uas yog xyoo 1876, tsov rog rov qab pib kub ntxhov tuaj zuj zus rau ntawm lawv Suav teb chaws roob txias ntawm no. Vim yog nyob rau lub caij nyoog no mas tsov rog tseem tsis tau tu ncua nyob rau lwm Suav teb chaws. Tsoom Hmoob nyob rau lwm Suav teb chaws mas tseem nyiag tua Suav rog zais ntshis, vim yog lawv txoj kev mob siab ntsim plawv los ntawm Suav rog txoj kev muab tsoom Hmoob kuav lwg thiab ntxuav. Tsoom Hmoob txoj kev chim siab ntawm kob tsov rog kawg nkaus uas yog Tsab Xyooj Mes, Pov Taj Tuj thiab Txawj Lwg Tsav lawv yog cov coj kob tsov rog ntawm no, mas tseem ua rau tsoom Hmoob chim siab ntsim plawv kawg nkaus. Lawv tseem nyiag tua tsov rog yam tsis tu ncua rau ub rau no. Tom qab thaum Suav rog paub hais tias Hmoob tus thawj hau rog Txawj Lwg Tsav tau coj tsoom Hmoob los mus nyob rau ntawm Suav teb chaws roob txias ntawm no coob heev lawm, sawv daws rov qab pib huaj vam thiab tsim tau tub rog coob zuj zus tuaj. Suav rog thiaj li tau npaj tub rog thiab yuav rov qab tuaj kuav lwg thiab ntxuav tsoom Hmoob nyob rau Suav teb chaws ntawm no kom tu noob kom tag. Nyob rau lub caij nyoog pib ntawm xyoo 1877, tsoom tub rog Suav pib tua tsoom Hmoob tuaj ze zuj zus rau ntawm Suav teb chaws roob txias ntawm no, ua rau tsoom Hmoob rov pib tau txais kev kub ntxhov ntau heev. Ntau lub zos me thiab loj nyob rau Suav teb chaws tuaj ntug ntawm Suav teb chaws roob txias ntawm no, niam txiv zej zoos rov qab pib tawg ua sab ua sua khiav mus rau ub rau no, tsis muaj chaw nyob, tsis tiaj tsis tus. Txawj Lwg Tsav nws thiaj li rov qab tau nqua hu nws tsoom tub rog Hmoob mus thoob plaws nyob rau Suav teb chaws ua ke ntawm ntawd, kom sawv daws rov qab tuaj sib koom tes thiab npaj tub rog kom coob li coob tau yuav tiv thaiv Suav rog nyob rau ntawm xyoo 1877 ntawm no. Nyob rau lub caij nyoog no, Tooj Liag thiab Lauj Ntxawg nkawd los nkawd kuj loj tiav txiv neej yawg kiag lawm, ua rau nkawd txoj kev kawm txuj ci lawj xeeb los kuj tiav hlo lawm. Nkawd yog ob tug uas kawm tau txuj ci lawj xeeb zoo heev, thiab muaj kev ntaus nrig lawj xeeb ncaj thiab muaj zog heev li. Nyob rau ntawm xyoo 1877 no, kuj muaj ntau kob tsov rog loj heev, ua rau ntau lub zos Hmoob mas raug kub hnyiab thiab hlawv ntsoog tag. Tsoom Hmoob tau khiav los nyob rau ntawm lub ros roob txias no yam sib txiv qev thiab coob kawg nkaus. Tsoom Hmoob nyob rau lub caij nyoog no mas lawv muaj tub rog coob txog tsib rau txhiab ntau leej nyob ntawm Suav teb chaws roob txias ntawm no. Thaum Suav rog tau tua nias qees tuaj ze heev rau Suav teb chaws ntawm no lawm, tsoom tub rog Hmoob thiab cov txiv tsev tau tiv tua tuag nthi, ua rau ntau leej tau tag sim neej nyob rau lub caij nyoog no. Cov txiv tsev tau muab lawv txoj sia thiab tej roj ntsha coj los pua teb chaws, kom lawv tsoom Hmoob rov tau lub neej ua thiab tau kev thaj yeeb mus lawm tom ntej. Thaum Suav rog tua nias qees plaub ceg kaum tuaj ua rau lub zos Roob Txias no nyob tsis tau li lawm. Txawj Lwg Tsav thiab Lauj Paj Toog lawv nrog rau Tooj Liag thiab Lauj Ntxawg thiab cov txiv tsev nyob rau Suav teb chaws no thiaj tau coj tsoom Hmoob nce mus rau saum lub Roob Txias mus tiv thaiv tua tsov rog nyob rau Suav teb chaws no. Thaum lawv nce mus txog rau saum lub Roob Txias saum no, tsoom Hmoob los tseem tau ntsib txoj kev ploj tuag lawm ntau heev. Vim tias nyob rau lub Roob Txias ntawm no mas nws tseem muaj cov dab tsov cuam coob heev. Tus zaum tag los uas lawv muab tua tuag ntawd mas nws tseem yog ib tug me nyuam xwb. Ib niam txiv tsov cuam nyob rau saum lub roob no tau muab tsoom Hmoob txo tuag lawm ntau kawg nkaus. Tom qab ntawd lawv thiaj li tau khiav tawm ntawm lub zos Roob Txias no tawg ua ob pab. Nyob rau lub sij hawm thaum Txawj Lwg Tsav lawv los nyob tiv thaiv tua Suav rog saum lub Roob Txias saum no, kuj ua rau Lauj Paj Toog tau tag sim neej vim tias nws laus heev lawm, ces nws kuj tau nruam sim txoj lub neej txoj sia nyob rau saum Roob Txias no lawm. Yeeb vim yog txoj kev tiv thaiv tsov rog mas nws nyuaj heev, Txawj Lwg Tsav thiaj li tau hais rau Lauj Ntxawg thiab Tooj Liag nkawd hais tias, nyob rau lub sij hawm no peb kev tiv thaiv tsov rog mas nws nyuaj heev, vim tsov rog nias qees tuaj ze zuj zus, peb cov neeg los kuj coob heev. Yog li ntawd ces kuv yuav faib cov tub rog nrog rau cov niam txiv laj mej pej xeem rau neb ua tus coj sawv daws, thiab peb sawv daws sib tawg khiav ua ob txoj kev mus, seb peb puas yuav dim Suav txoj kev raws tua nyob rau zaum no. Nyob rau ib hmo thaum yuav kaj ntug uas los nag loj heev nyob saum lub roob txias ntawm xyoo 1878 yuav kawg, Txawj Lwg Tsav thiab Tooj Liag nrog rau Lauj Ntxawg lawv cov coj kob tsov rog no thiaj li muab tsoom laj mej pej xeem thiab tsoom tub rog sib faib tag nrho, thiab tawg ua ob txoj kev khiav saum lub roob txias los mus rau hauv tiaj nrag no. Txawj Lwg Tsav ces nws coj 300 tus tub rog nrog rau 200 tus pej xeem, nrog rau 200 tus pej xeem, coj tsoom tub rog thiab cov pej xeem ntawd khiav nqis lub roob sab xis ntawd los rau saum Suav teb chaws roob txias uas yog lawv thaj chaw qub ntawd taug qub ke los mus rau tom lub nroog Kuij Tsau. Ho Tooj Liag thiab Lauj Ntxawg nrog rau ib co laus neeg thiab ib tsoom tub rog nrog rau cov pej xeem tau tawg sab laug ntawm lub roob txias, ntawm lub zos roob txias ntawd mus rau sab laug mus rau tom Kuj Ib Nim nyob rau qaum teb ntawm teb chaws Nyab Laj lawm. Suav txij lawv tawg rog nyob rau zaum no, ces kuj ua rau Txawj Lwg Tsav, Tooj Liag thiab Lauj Ntxawg lawv kuj tsis tau sib ntsib Suav txij hnub ntawd los lawm. Tsis paub hais tias Tooj Liag thiab Lauj Ntxawg lawv coj tsoom Hmoob los mus nyob li cas lawm. Txawj Lwg Tsav ces nws coj tsoom Hmoob thiab tsoom tub rog Hmoob los mus nyob rau ntawm Suav teb chaws Kuaj Ib Ceej, hauv lub nroog Kuam Xib sab hnub poob uas puab rau teb chaws Nplog sab qaum teb hauv Ub Doos Xais niaj hnub nim no, los nyob rau Suav teb chaws Kuaj Ib Ceej ntawm qab teb sab hnub poob hauv lub xeev Kuam Xib. Tsoom Hmoob kuj los tsim muaj zej muaj zos loj thiab rov qab muaj txoj kev ua noj ua haus lom zem xauv npov, thiab tsis raug Suav rog tsim txom li thaum nyob rau Suav teb chaws roob txias lawm. Lawv los nyob ua lub neej ntawd tau muaj kaum tawm xyoo txog rau xyoo 1885, thiaj li rov qab tshwm sim ib kob tsov rog me uas yog tus nom hauv lub nroog Kuam Xib rov qab coj tub rog tuaj kuav lwg thiab cheb ntxuav tsoom Hmoob, yuam tsoom Hmoob nce se rau tus nom Suav nyob rau lub nroog Kuam Xib hauv no, ua rau tsoom Hmoob tsis pom zoo txoj kev sau se vim sawv daws txom nyem heev them tsis tau Suav rog cov se, thiaj li muaj kev sib ntaus sib tua nrog haiv neeg Suav ua ntu zus los txog rau xyoo 1888. Txawj Lwg Tsav thiaj li rov coj nws tsoom pej xeem thiab haiv Hmoob khiav tawm ntawm lub zos Kuab Ib Ceej ntawm Suav teb chaws Kuab Ib Ceej ntawm no hla rau ciam teb, hla ciam teb Suav thiab Nplog los mus nyob hauv lub xeev Ub Doos Xais uas yog niaj hnub nim no. Thaum Txawj Lwg Tsav lawv los nyob rau Suav teb chaws ntawm no, mas toj roob hauv pes loj heev, hav zoov nrov qiv qev loj kawg nkaus li, tsiaj nruab nrag mas coob kawg nkaus, thiab tsis muaj neeg nyob li. Lawv yog thawj thawj pab Hmoob uas los nyob rau Suav teb chaws ntawm no ntag. Tau ntau xyoo tom qab los txog rau xyoo 1890 tawm, kuj muaj ntau pab Hmoob uas tawm hauv lub xeev Kuam Xib los mus nyob rau Suav teb chaws ntawm Kuab Ib Ceej, thiab hla Kuab Ib Ceej los nyob rau Suav teb chaws hauv xeev Ub Doos Xais uas yog Txawj Lwg Tsav lawv nyob ntawm no coob zuj zus tuaj. Los nyob rau hauv no, tsoom Hmoob tsim muaj zej muaj zos thiab muaj kev ua noj ua haus, ua lub neej so siab hlo lawm ntau. Yog li ntawd kuv txoj keeb kwm Txawj Lwg Tsav daim peb kuj yuav los xaus rau qhov no ua ntej. Kuv thov caw kuv ib tsoom mloog sawv daws raws qab soj qab mloog seb txoj keeb kwm Txawj Lwg Tsav yuav tshwm sim tom ntej no yuav muaj kev lom zem thiab lawv yuav ntsib teeb meem li cas txuas ntxiv mus. Kuv thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom mloog sawv daws. uas raws kuv qab saib los txog rau qhov no. Mam li ntsib nej dua, ua tsaug ntau ntau.